Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Шӑп ҫулталӑкран Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинче те ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртет. Ҫыравҫӑсем кашни хуҫалӑха, кашни киле ҫитӗҫ. Халӗ вара хатӗрленӳ тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗн ӗҫченӗсем килсерен ҫӳресе хуҫалӑх кӗнекисене тултараҫҫӗ. Хуҫалӑх кӗнекисене ҫулталӑкне пӗрре тултармалла. Ҫак икӗ эрнере ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсен ӗҫченӗсен кашни киле ҫитмелле. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас Кӗҫтемӗр ял тӑрӑхӗн администрацийӗн ертсе пыракан специалисчӗ Светлана Николаева ҫак ӗҫе пуҫланӑ ӗнтӗ. Паян вӑл Михайловсен килне ҫитрӗ. Ырӑ кун пултӑр, Геннадий Дмитриевич. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа эпир хуҫалӑх кӗнекисенчи сведенисене ҫырса ҫӗнететпӗр. Паян эпир сирӗн хуҫалӑха килтӗмӗр. Иртӗр, иртӗр. Килӗр. Кӗнекере кил-ҫуртра миҫен пурӑннине, мӗн чухлӗ выльӑх тытнине, миҫе сотӑй ҫӗр ҫинче ӗҫленине ҫыраҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх сутнине тата туяннине кунта пӗрмаях паллӑ тумалла. Ҫырав вӑхӑтӗнче ҫак информацие ҫурт хуҫисен сӑмахӗсем тӑрӑх ҫырӗҫ. Хуҫалӑх кӗнекине тултарнӑ чухне вара выльӑх-чӗрлӗх пуррипе ҫуккине витене кӗрсе пӑхаҫҫӗ. Геннадий Дмитриевич, чи малтан эпир сире кунта, сирӗн хуҫалӑхра, кам-кам пурӑннине ҫыратпӑр. Пӗлтӗрхи даннӑйсем тӑрӑх эсӗр Геннадий Дмитриевич, Зоя Арсентьевна и Дмитрий Геннадьевич пурӑнатӑр ҫаплах-и? Тӗрӗсех. Ҫавсемех, тӗрӗсех. Халь вара малалла эпир эсир миҫе сотый ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса ӳстернине ҫыратпӑр. Ҫӗрулмесӗр миҫе сотый ҫинче лартатӑр эсир? Ултӑ гектар патне. Ултӑ сотка патнелле. Ултӑ сотый. Ага. Ултӑ сотка патне. Пахча ҫимӗҫсене миҫе сотый ҫинче лартатӑр? Тоже ҫын пекех пӗр ултӑ соток. Ултӑ сотый. Ыхри суханӗ, кишӗрӗ. Ага, миҫе кунта кӗрет? Улма-ҫырла йывӑҫҫисем миҫе сотый ҫинче сирӗн? Ну, пӗр-иккӗ пулать-ши? Примерно ҫын пек. Ҫыравра кушак йытӑ пуррине те паллӑ тӑвӗҫ. Ку ял тӑрӑхӗнче чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх сиксе тухсан мӗн чухлӗ вакцина кирлине палӑртма май парӗ. Юлашки ҫырав 2006 ҫулта пулнӑ. Ун умӗн вара 80 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗнчи улшӑнусене пачах шута илмен. Ҫырав кӑтартӑвӗсемпе Раҫҫейри ял хуҫалӑх аталанӑвӗн программине ҫырнӑ. Малашне ял хуҫалӑх ҫыравне вунӑ ҫулта пӗрре ирттерме йышӑннӑ. Халӗ хуҫалӑх кӗнекисене тултарнӑ май ҫырава хутшӑнакансен списокӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫапла майпа миҫе ҫыравҫӑ кирлине тата ӗҫ калӑпӑшне палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне документсене тӗрлӗ тытӑмран пуҫтараҫҫӗ. Специалистсем ҫырава кӗртнӗ объектсен сакӑр списокне хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак списокра ял хуҫалӑх предприятийӗсем, микропредприятийӗсем, садсемпе дачӑсен пӗрлешӗвӗсем тата ыттисем те. Тата ҫакна каласа хӑварма пулать. Чӑвашстат ҫыравҫӑсене, регистраторсене вӑхӑтлӑ ӗҫлеме чӗнет. Вӗсен шучӗ миҫе объект шутне илмеллинчен килет. Хӑш-пӗр хисепсене иртнӗ ҫыраврипе танлаштарма пуҫланӑ ӗнтӗ. 700 ытла ял хуҫалӑх предприятийӗнчен 53-шӗ хупӑнни паллӑ. Анчах вӗсем сухаласа акакан 63 пин гектар ҫӗрпе халӗ кам усӑ курни паллӑ мар. Ҫакна ҫырав вӑхӑтӗнче уҫӑмлатмалла. Ахӑртнех усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем татах тупӑнӗҫ. Арканнӑ сад пӗрлешӗвӗсем те сахал мар. Хӑшӗ-пӗрин ертӳҫи те, бухгалтерӗ кам пулни те паллӑ мар. Хӑш-пӗр ялта вара хуҫалӑх кӗнекисене тултарманни паллӑ. Выльӑх сутса туяннине шута илмен. Хулара хуҫалӑх тытса пыракансенчен хӑшӗ-пӗрин вара кун пек кӗнеке пачах ҫук. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул ӗҫ чылай пулӗ. Пуян информаци пуҫтарас шут тӗллевпе ыйтусен шутне пуянлатнӑ. Вӗсен шутӗнче ҫак ыйтусем пур. Ял хуҫалӑх предприятийӗнче мӗнле техникӑсем ӗҫлеҫҫӗ? Фермерсемпе, ял хуҫалӑх организацийӗсем кредитсемпе, субсидисемпе мӗнле усӑ кураҫҫӗ? Ял хуҫалӑхӗнче мӗнле ҫӗнӗ инфраструктурӑсем пур тата ытти те. Вунӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан техника самайланни халех туйӑнать ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫеҫ мар, хушма хуҫалӑх тытса пыракансем те хӑйсен ӗҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ним пӗр техника илтӗмӗр пахчасенче, ҫу уйӗсенче ӗҫлеме. Ҫав ҫӗрсенче хамӑрӑн мӗн пурри ҫинче. Кайран тепӗртакран тепӗр пӗр виҫ ҫул каялла, наверное, ворошилка илтӗмӗр утӑ типӗтме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Ял таврашӗнчи ҫулсене культура тата социаллӑ объектсене шута илнӗ май ку енӗпе ӗҫлекен программӑсене хак парасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫырав ял хуҫалӑхӗн малашнехи аталанӑвне те палӑртӗ. Питӗ пысӑк улшӑнусем пулмалла мар тесе каласшӑн, мӗншӗн тесен пирӗн Ҫав предприятисемех ӗҫлеҫ, ҫав хушма хуҫалӑхсемех ӗҫлеҫ. Ну, пирӗн вунӑ ҫултан пӗрре ҫак ҫырава ирттермелле, мӗншӗн тесен пӗлмелле, мӗнле производство ытларах аталанать е начартарах, ӑҫта пирӗн малашне, может быть, укҫа нумайрах уйӑрса памалла. Ҫавӑнпа та ку ҫыравҫӑна пирӗн килес ҫул лайӑх ирттермелле. Килсем тата предприятисем тӑрӑх ҫӳрекенсем электрон планшетпа усӑ курӗҫ. Ҫавна май укҫа перекетленӗ, унсӑр пуҫне информацие хӑвӑртрах пӗтӗмлетме май парӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе мӗнле усӑ курнине патшалӑх уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслет. Вӗсене пушӑ вырттарни те саккуна пӑсни шутланать. Ҫав вӑхӑтрах производство каяшӗсемпе варалакан предприятисем те сахал мар-ха. Ял хуҫалӑх специалисчӗсем ҫӗрпе перекетлӗ пулмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтернӗ хыҫҫӑн тутлӑхлӑ сие пуянлатмалла. Выльӑх-чӗрлӗх каяшне пӗлсе тӑкни ҫак мелсенчен пӗри. Анчах вӑл тӗлли-паллисӗр лексе ҫӗре пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем вара республикӑра ҫине-ҫинех тӗл пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшӗ ҫӗрсе тӗрӗсленӗ май, хуҫалӑхсене тӗрӗсленӗ май юлашки вӑхӑтра чӑнах та ҫӗре вараланӑ тӗслӗхсем ҫине-ҫинех тупса палӑртрӗҫ. Кунта пысӑк предприятисене те штрафлама лекрӗ. Ҫак лаптӑка илес пулсан 2 гектар ытла кайӑк-кӗшӗк каяшӗпе вараланнӑ вӑл. Пробӑсем илнӗ хыҫҫӑн унта сиенлӗ хутӑшсем тупса палӑртрӗҫ. Лаборатори тӗпчевӗсем сиенлӗ хутӑшсем пуррине ҫирӗплетрӗҫ. Кунта каяш управне те тунӑ темелле, унӑн техпаспорчӗ те пур. Анчах ӑна ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче тума юраман. Унсӑр пуҫне документсенче куллен мӗн чухлӗ каяш илсе килнине тата илсе тухнине палӑртман. Ҫавӑнпах каяш управӗ тулса айккинелле сарӑлма пуҫланӑ. Паян 2 гектар йышӑнать вӑл. Ҫӗрте цинк 3 хут ҫурӑ, марганец 2 хута яхӑн ытларах. Ҫав вӑхӑтрах тӗрӗс упрасан чӑх-чӗп каяшӗ 2 ҫултанах сиплӗ удобрение ҫаврӑнать. Халӗ вара хуҫалӑхӑн явап тытма тивет. Ҫӗре вараланӑшӑн граждансене 3 пинрен пуҫласа 5 000 тенкӗ таран, должноҫри ҫынсене 30, юридици сӑпачӗсене 80 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗре кӳнӗ сиене пӗтермелле. Ҫут ҫанталӑка сиплеме тепӗр чухне вун-вун ҫул иртме пултарать. Ҫакӑн йышши тӗслӗх 2 ҫул каялла Шупашкар районӗнчи Йӑршу шывӗ тӑрӑхӗнче пулнӑччӗ. Ун чухне кунта пулӑ тытма ҫӳрекенсем тата ял кӗтӗвне пӑхакансем шывран лайӑх мар шӑршӑ кӗнине асӑрханӑ. Часах пулӑсем ҫиеле ишсе тухма пуҫланӑ, пин-пин пулӑ вилнӗ. Специалистсене чӗннӗ хыҫҫӑн вӗсем шывра аммиак шайӗ 18 хут ӳснине ҫирӗплетнӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫывӑхри чӑх-чӗп фабрикин каяш управӗ юрӑхсӑр пулнӑ. Сиенлӗ хутӑш темиҫе талӑк шыва юхса выртнӑ. Ҫут ҫанталӑка 286 миллион тенкӗлӗх сиен кӳнине ҫирӗплетнӗ. Каярахпа куншӑн айӑплӑ организаци пулӑ лӑкки янӑ пулин те ыйту пачах сирӗлнӗ теме ҫук. Патӑрьел тата Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫӗртме вӗҫӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтерчӗҫ. Республикӑн кӑнтӑр районӗсем кашни ҫул тенӗ пекех шӑрӑх тата ҫумӑрсӑр ҫанталӑка пула аптӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мелиораци тытӑмне аталантармалли программӑна малалла тӑсни вӗсемшӗн ҫӑлӑнӑҫ вырӑнӗнчех. Пирӗн республика ял хуҫалӑхӗшӗн теветкеллӗ регион шутланать. Ҫакна ҫултан-ҫул ҫанталӑк та ҫирӗплетет. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче иртнӗ ҫул та чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗччӗ. Ун чухне те сӑлтавӗ ҫавах – ҫумӑрсем ҫукки. Чӑваш Енре юлашки 5 ҫулта 11 000 ытла гектар ҫӗре шӑварма пуҫланӑ. Леонид Кузнецов вӗсенчен пӗри. Тумлампа шӑвармалли техникӑна пӗлтӗр туяннӑ вӑл. Вӑрлӑхлӑх сухан 5 гектар лартнӑ пулнӑ. Кӑҫал ӑна тата та ӳстернӗ. Кашни гектартан 250 центнер тухӑҫ илнӗ. Кӳршӗ ялта ӗҫлекен Иван Владимировӑн тухӑҫӗ 2 хут сахалрах пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл та кӑҫал мелиорацие аталантармалли программӑпа усӑ курнӑ. Специалистсем 200 гектартан пӗчӗкрех лаптӑксем валли шӑпах тумлампа шӑвармалли хатӗр меллӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ пирӗн тӑрӑхра ҫӗрсем ҫырма-ҫатраллӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ. Установкӑсем лартса самала пусасса вӑл питӗ вӑл кондиционный вӑл. Вот пӗр вот хушши саман Каран тепӗр кунне татах куҫармалла, куҫарса пымалла. Акана пӗрре тӑсса хуран шлангисене, капельный шлангисене, и унпа, пожалуйста, спокойно ӗҫлеме пулать. Патӑрьел тӑрӑхӗнче вӑрлӑхлӑх сухан ӳстерессипе тахҫанах ӗҫлеҫҫӗ. Йывӑр та алӑ вӗҫҫӗн тумалли ӗҫ ку. Халӗ акӑ вӗтӗ калча хушшинчи ҫума туртаҫҫӗ. Иккӗмӗш хут ҫумлаҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Кунта эпир пиллӗкмӗш ҫул ҫӳретпӗр ҫумлама ҫакӑнта. Иван Петрович Степанов хӗлле ҫывӑх ҫинче, ҫулла пай ҫинче. Мӗнле ҫуркуннепе кӗркунне акапа уборкӑра ӗҫлетпӗр. Чӑнтан тӑрӑшатпӑр. Пире халь 7 тенкӗ параҫҫӗ, иккӗ апат ҫитереҫҫӗ, лайӑх пӑхаҫҫӗ, апатсем лайӑх ҫитереҫҫӗ. Кӑмӑллӑ ҫынсем те лайӑх хуҫисем. Кунта ӗҫлекенсем те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, кӑмӑллӑ пурте килӗштерсе ӗҫлетпӗр пӗр-пӗринпе. Пушӑ вӑхӑтра ӗҫ пулсан ҫакӑнта ҫӳретпӗр эпир, ҫӑвӗпе ҫӳретпӗр. Уборка ҫуркунне пуҫлатпӑр та эпир сельхозработниксене ӗҫлеме, мӗн кӗркуннеччен ҫав ӗҫсене ӗҫлетпӗр эпир. Ҫамрӑксем те килеҫҫӗ, школьниксем те килеҫҫӗ, кӳршӗ ялсенчен килеҫҫӗ. Кунта эпир ҫавӑн пек нумай ушкӑнпа ӗҫлетпӗр. Пӗр ҫемьери пек таврари ялсенчен пӗтӗмпе кашнишне паллакан ҫынсем пек эпир веҫ дружно ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Ҫӑвӗпе ӗҫлетпӗр ӗҫсем пулсан. Ҫапах та ку ӗҫре те майӗпен механизацилесси ҫине куҫса пыраҫҫӗ. Чылайӑшӗ ҫумкурӑка гербицид сапса пӗтерет. Акӑ Иван Владимиров та ку перекетлӗрех пулӗччӗ тет. Ялта ӗҫлекен ҫын сахалланса пырать ҫулран ҫул. Вӑл пӗрре, иккӗмӗшӗ вӑл ӗҫ хакӗ ӳссе пырать. Пӗлтӗрхи ҫулсенче 500 тенкӗ, 600 тенкӗ кунне пулнӑ пулсассӑн кӑҫал 700 тенкӗрен кая мар. Леонид Кузнецов кӑҫал 9 гектар вӑрлӑхлӑх сухан акнӑ. Ҫӗнӗлле ӗҫлес тесессӗн алӑ вӗҫҫӗн тирпейлессинчен пӑрӑнмалла тет вӑл. Анчах ҫак ӗҫе пӗр харӑс тумалла. Комбайнпа пуҫтарас тесен акнӑ чухне йӑрансене хӑпартмалла. Вӗсен сарлакӑшӗ техника сарлакӑшӗпе пӗр килмелле. Пысӑк тӑрӑх калӑпӑшсем ҫине тухас пулсассӑн механизаци илмелле. Эпир халь Акманте кӑҫал пӗрремӗш ҫул гребень ҫине акса пӑхрӑмӑр Чернушкине. Ун валли силӑккине хамӑр турӑмӑр. Кӑҫал, кӑҫал эпир аврине ҫулса пӑрахасшӑн. Севӑн хӑйӗн копалки пур, копалкине туяннӑ. Вӑрлӑхлӑх сухана тирпейлеме техника туянма пулать тет фермер, анчах вӑл ытла хаклӑ. Ҫавӑнпа та ӑна кунтах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Юрий Горшков ку енӗпе чӑн-чӑн маҫтӑр. Эпӗ ачаранпах ҫак ӗҫпе нушаланса ӳснӗ, май пур таран ҫӑмӑллатас килет тет вӑл. Барабана пуҫларӑм. Барабан туса патӑм. Унтан халь темиҫе тӗрлӗ сеялка тӑвӑм. Ак кунта пӗри ларать. И ҫӗнӗлле технологипе акмалла пулнипе ҫын ҫукки техника ҫине куҫатпӑр халь. Ҫавӑнпа пӗтӗм техникӑна ылмаштармалла пулчӗ. Тытӑнтӑмӑр малтанах фрезаран техникӑпа ӗҫлеме йӑрансене урӑхлатмалла, ҫӳле акмалла, гребень ҫине те пӗрӗнтӗ. Ӑна гребень ҫине акма татах ҫӗнӗ сеялка кирлӗ. Вот ҫӗнӗрен турӑмӑр. Унтан хыҫҫӑн ҫывӑха кӑларса хураканнине турӑмӑр. Вӑл халь, конечно, пӗрремӗш ҫул кӑҫал ӗҫлеме пулать. И пуҫтарса пыракан, ҫывӑх пуҫтаракан комбайн час туса пӗтеретпӗр. Сухан аврине татакан параппан ӗҫне ялта пурӑнакансем хак панӑ ӗнтӗ. Кӳршӗ ялсенчен те, Тутарстанран та туса пама ыйтакансем пур. Хальлӗхе вӑхӑт ҫитмест, тет Юрий Николаевич. Анчах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хирӗҫ мар вӑл. Фермерсем пӗр-пӗринпе канашласа аталанаҫҫӗ. Техника туяниччен хӑшӗ аванраххине, мӗнле ӗҫленине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Иван Владимировпа Леонид Кузнецов ӗҫтешӗсене мелиоративлӑ техника туянма хӑрамалла мар теҫҫӗ. Ҫитменнине тӑкаксене 50% таран бюджетран саплаштараҫҫӗ. Ку енӗпе регион федераци программине кӗнӗ. Халӗ гидротехника хатӗрӗсене илме, реконструкцилеме тӑкаксен 30 процентне бюджетран саплаштараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне проектпа смета докуменчӗсене тума усӑ курнӑ укҫан ҫуррине каялла илме май пур. Фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсен техникӑна илнӗ хыҫҫӑн документсем тӑратмалла. Анчах субсиди памалли йӗркере кӑҫал улшӑнусем пур. Халӗ ирӗклӗ хаклавҫӑн хак пасартипе тан пулнине ҫирӗплетмелле. Эппин, суя документсем хатӗрлесе укҫапа тӗллевсӗр усӑ кураймӑн. Унсӑр пуҫне хатӗрсене ӑна туса кӑларакан заводран е дилерсемпе дистрибьюторсенчен туянмалла. Маларах вара ял хуҫалӑх министерстви тӑвакан перечене кӗмелле. 2005 ҫултанпа республикӑра ял хуҫалӑх предприятисен рейтингне тӑваҫҫӗ. Ҫапла майпа «Агро-ҫӗр» клуб йышне палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче 2014 ҫулхи конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсен «Агро-ҫӗр» клуба лекес тесен хӑйсен пӗтӗмӗшле кӑтартӑвӗсене тӑратмалла. Вара 2008 ҫулта ҫав показатель улӑштартӑмӑр. Пирӗн унта халь тӑхӑр показатель. Тӑваттӑшӗ ҫак кӑтартаҫҫӗ предприятин пысӑклӑхне. Унта мӑнтаран ҫӗр ун, мӑнтаран выручка, мӑнтаран прибыль унта. А теприсем тепӗр пилӗк показателе кӑтартса параҫҫӗ ҫак ун эффективностьне, пахалӑхне мӗнле вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта вырӑсла каласан производительность труда пӗр ҫын пӗр ҫын мӑнтаран ӗҫ укҫи туса илет. Тата ҫакӑнтах пирӗн мӑнтаран заработная плата мӗн хак, мӗн пысӑккишӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн ку хӑйне евӗр тупӑшу. Ҫапла майпа фермерсемпе предприяти ертӳҫисем хӑйсем ыттисемпе танлаштарсан хӑш шайра аталанса пынине хак пама пултараҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 193 хуҫалӑх хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Алӑ саккӑрӑшне рейтингран кӑларнӑ. Вӗсем ҫулталӑка е тӑкакпа вӗҫленӗ, е ӗҫ укҫи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен пӗчӗкрех, е унта вунӑ ҫынран сахалрах вӑй хурать, е кӑтартусем тулли мар. Ҫак рейтинг предприяти аталанӑвне те витӗм кӳрет, калӑпӑр, унта лекнисене кредитсем илме ансатрах. Банксене, инвесторсене вӗсене вӗсем пӑхаҫҫӗ. Ҫак хуҫалӑхсем мӗнле вӗсем? Хӑш вырӑнта лараҫҫӗ? Пӗрремӗш десяткӑра, иккӗмӗшӗнче е вуннӑмӗшӗнче или вӑл унта кӗрмен? Кӑҫалхи кӑтартусемпе «Агроҫӗр» клубра Елчӗк районӗнчи предприятисем йышлӑ. 15 хуҫалӑх ҫак рейтингра. Ҫавӑн пекех Комсомольски, Шупашкар, Вӑрнар, Патӑрьел районӗсенче лайӑх аталанса пыракан хуҫалӑхсем ытларах пулни палӑрать. Пурӗ 100 предприяти 200 000 гектар ҫӗр сухаласа акать. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пӗрремӗш вунӑ предприятин 2243, юлашки вуннӑшӗн 358. Тупӑш малтанхи вуннӑшӗн 880 пин, юлашки вуннӑшӗн 21 пин тенкӗ. Кӑҫал пӗрремӗш виҫӗ вырӑна Ҫӗрпӳ беконӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ тата Альдеевская агрофирма йышӑнчӗҫ. Эпир продукцине лайӑхрах сутса пыратпӑр, пирӗн продукци хакӗ вӑл хакланса пырать. Ҫакна шута илсе эпир паянхи кун проект туса пӗтертӗмӗр. Пирӗн Чӑваш Республикинче 3500 сысна ами усрамалӑх репродуктор туса хурасшӑн хамӑр паянашар. Мӗншӗн тесен эпир халь паянхи кун тутартан сикӗлетпӗр сысна ҫурисене, малалла сысна ҫурисене хамӑр панча ҫӑвӑрлаттарса, хамӑр панча ӳстерсе, хамӑр панча сутса, хамӑр перерабат туса сутасшӑн. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.